Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Welcome to Learn English with Ibrahim YouTube channel. Aijja onorar muntu aigílam bóde arekkúa sobok loiyóre. Toi e sobok ibá bóde Advanced Vocabulary Episode 6. Advanced Vocabulary Episode 6. Aijja añára 6 or mazé 10 word or saiyum, ze 10 word beci guruttofurno. Añára hotáre lamba nogorí cúru gorí tuli. Number 1. Number 1 ot asé de word ibá óilde androgyny. Androgyny ibá óilde noun. Androgyny ibár maáni ki? Ibár maáni óilde hízara. Hízara. Zenún niki añárar somazor mazé hízara asé yá, endilla hízarare hoó de eriya. Hízara hoilé acá gorí onora buzít faribá. Toi areggúa sentence sai tuli. Sentence. Sentence óilde, "An androgyny has all rights to do by clapping their hands." An androgyny, uggúa hízarattu, has, asé de, all rights, hók beggín, to do, goríbolla buli, by clapping, tali mari mari, their hands, ítarar át loiyóre, mani ítarar átoré tali mari mari goríbar uggúa hízarattu hók beggín asé. Ítara zeéndilla saá, éndilla gorít faribó. Hámaka tuáñttu zodi thiañ saá de óile oboicco ki diya foribó? Thiañ diya foribó. Ítara zodi thiañ nodé tuñí e áttor mazé ítara kessú báñgi félaileyó kessú gorí nofaribá. Ítarar hók yían ki asé? Asé. Number 2 ot asé de word ibá óilde fishwife. Fishwife ibár maáni ki? Ibár maáni ki? Mazbou no. Ibár maáni óilde hás gorí fañs só sóuwa morotfuain loiyóre cómporko goré de maiyafuain. Fañs só sóuwa morotfua loiyóre cómporko goré de naki maiyafuain. Mani fañs só sóuwa morotfuain loiyóre hóraf ham goré de, endilla zena goré de, endilla maiyafuaindóre hoó de eriya. Acá gorí buzí faijjó. Sentence óilde, "We know her," añára siní de íbaré, "as a fishwife," uggúa, hoi uggúa morotfua loiyóre zena goré de endilla maiyafua hísafe. "We know her as a fishwife." Fishwife mani ki óilde? Hoi uggúa morotfua loi zena goré de endilla maiyafuaindóre hoó de. Tahóle añára íbaré siní de uggúa, hoi uggúa morotfua loiyóre zena goré de endilla uggúa maiyafua hísafe. Number 3. Number 3 ot asé de word ibá óilde desolate. Desolate ibá óilde noun. Ibár maáni ki? Ibár maáni óilde zena goré de morotfua. Mani hoi uggúa maiyafua loiyóre lain mare de endilla, zena goré de endilla ki? Morotfuaindóre hoó de. Toi areggúa sentence sai tuli. Sentence óilde, "You shouldn't meet a desolate right away." You shouldn't meet a desolate. Tuáñttu dola noón sa uggúa desolate loiyóre, mani hoi uggúa maiyafua loi zena goré de endilla uggúa manúic loiyóre, right away, ohóna. Mani tuáñttu dola noón sa uggúa endilla hoi uggúa maiyafua loi zena goré de endilla manúic loiyóre ohón. Number 4. Number 4 ot asé de word ibá óilde squint eye. Squint eye ibár maáni óilde suk thiyor, suk thiyor. Yián to abar squint ibár maáni óilde sukore ki goré són? Mani gura gorí saá de íbaré hoó squint ibá. Zoto yián to duwá laiggé, compound no óiye, toi squint eye mani óilde suk thiyor. Toi añára uggúa sentence sai tuli. "We won't despise squint-eyed people in our community." We won't despise, añára híngsa no goijjóm de, squint-eyed people, zegún suk thiyor manúic asé úndore, in our community, añárar community mazé, añárar somazor mazé. Number 5. Number 5 ot asé de word ibá óilde affliction. Affliction ibár maáni óilde dukko. Affliction ibár maáni ki? Dukko. Areggúa sentence sai tuli. "We can't tolerate the affliction of Rohingya anymore." We can't tolerate, añára bordaccó gorí no farir de. The affliction, e dukko gína, of Rohingya, Rohingyar, anymore, ar añára Rohingyar e dukko gín ki ói no farir, bordaccó gorí no farir. Number 6. Number 6 or mazé asé dé word íba óilde scarecrow, scarecrow, scarecrow íbar maáni ki? Íbar maáni óilde bút bena, bút bena. Toi añára uggúa sentence saái tóile, a scarecrow is used by the people in paddy field. A scarecrow is used. Zennún bút bena asé, e bút benare bebohár gorá za dé, by the people, maincór duara, in paddy field. Dán kúçar mazé, mane dán kúçar mazé ki gorá za? Bebohár gorá za, zennún bút bena asé, e bút benare hoóde maincór duara dán kúçar mazé ki gorá za? Bebohár gorá za. Number 7. Number 7 ot asé dé word íba óilde coin. Coin íba óilde noun. Íbar maáni óilde doloin. Zibá doloin asé uá, añára zeéñtte mecin ticin no accíl, é thaimor mazé añárar dada ókkole, añárar bafma ókkole ki goittó? Éndilla doloinor mazé dán ókkolore sóriyóre ki goittó? Soil banaitó. Toi agor zobanar hotá, onorá siniba. Zenin doloin hoilé mottor ki goríba? Siniba. Toi doloinore ki hoó de ki? Coin. Doloinore ki hoó? Coin. Toi añára uggúa sentence saái tóile, I saw the coin. Aññí deikkílam dé doloin hoó de íba. When, zeéñtte, my mom, añár ma, was grinding grain. Mane, dánor ki gorát accíl de yá, ficát accíl de yá, e doloinor mazé uá, ficát accíl de yá ki goijjílam de, deikkílam de. Number 8. Number 8 or mazé asé dé word íba óilde enchant. Enchant íba óilde verb. Íbar maáni óilde maiya lagon. Mane, aññí maiyafua íbare dekíle maiya laiggé, éndilla hoó de yá, ador doya lagon, eriya cúndor lagon. Toi añára uggúa sentence saái tóile, I will enchant her. Añáttu maiya lagibó íbare, mane cúndor lagibó íbare. If, zodi, I can see her, aññí íbare dekít fari dói tákile. Number 9. Number 9 ot asé dé word íba óilde forget. Forget íba verb o adjective o. Íbar maáni óilde misá otóba fake. Noi, misá ariya. Toi añára uggúa sentence saái tóile, the necklace would be forget. E gola hárgan nokol óibo. If, zodi, you buy it from here. Tuñí zodi yíandore ettú kinódde óito gile. Number 10. Number 10 ot asé dé word íba óilde legislation. Legislation íbar maáni óilde kanun. Íba óilde noun. Íbar maáni ki? Kanun. Toi añára uggúa sentence saái tóile, we must obey. Añáráttu hámaka mani za foribó. The legislation of Bangladesh. Bangladecor rule ore, kanunoré.